Hola amigos de YouTube y suscriptores de mi canal Aprendiendo con Alicia. Bueno, en este video traigo este refrigerador de marca LG que hace demasiado ruido y a veces sí es muy molesto por culpa de los ventiladores que a lo mejor ya no estén haciendo bien su trabajo o ya no estén girando bien. Entonces pues vamos a diagnosticar la falla y vamos a comenzar. Bueno, pues aquí yo chequé por donde más o menos se oye pues el ruido. Entonces me chequé aquí, que es donde está el compresor, y pues aquí se oye bien. Entonces donde oí un poquito más es por aquí. Entonces yo supongo que es el otro ventilador, pero pues eso está por dentro. Así que pues, vamos a tener que desarmar lo de allá enfrente y pues llegar hasta adentro para checar los ventiladores. Bueno, ahora voy a quitar las tapas, pero pues antes de eso voy a desconectar el refrigerador para seguridad. Entonces ya ahora sí ya podemos maniobrar bien ahí para que no nos vaya a dar algún toque o algo así ya estando adentro. Y bueno, para quitar todo esto que es la caja principal, pues primero voy a quitar esta parte, que es donde se pone la carne y todo eso. Y después esto. Bueno, voy a abrir las dos puertas. Bueno, para quitar la tapa completamente hay que quitarle estos tornillos y esos que están allá. Estos también, para que salga bien. Y voy a utilizar un desarmador de cruz. Bueno, ya le quité todos los tornillos de los dos lados. Ahora sí, pues ya se quita la tapa. Y bueno, ahora vamos a quitar estos dos tornillos que están aquí, que es uno aquí y otro del otro lado, pues para sacar esta parte. Y bueno, voy a quitar el otro también. Bueno, ahora para quitar la estructura de la tapa, que es todo esto, pues aquí tienen como unos ganchitos, que son uno aquí, otro acá y otro acá. Esos solamente se levantan y ya sale. Y pues así ya sale solo. Y ahora sí ya tenemos el paso libre, pues para llegar a los ventiladores y empezar a abrirle. Pero también, antes de eso, pues hay que quitar esta tapa. Bueno, ya falta solamente esta otra tapa y esta se quita así. Aquí tiene como una palanquita que se sube para abajo y para arriba. Esta se la va a oprimir hacia arriba, igual al otro lado, y ya va a salir. Ya salió. Y bueno, pues ahora sí ya tenemos el espacio libre. Y pues lo que hay que quitar para ver los ventiladores pues va a ser pues toda la tapa, que es esta.
y pues esa se quita con una, como con una palanquita si tienen ustedes, o con un desarmador plano, o con, sí, con eso. Y bueno, voy a ocupar yo un desarmador plano. Bueno, pues aquí voy a necesitar un desarmador plano de estos. Voy a apalancarme aquí. Bueno, pues ahí vemos que tiene mucho hielo ahí, unos serpentines. Y pues aquí también a los ventiladores se ve que le cayó algo de hielo. Entonces, pues lo que vamos a hacer es, para quitar esta tapa, es quitarle todas las conexiones. Y ya debemos de tomarle una foto a cada una para saber cómo van ya cuando lo vamos a conectar. Bueno, ya le quité todas las conexiones y pues vamos a dejar que se descongele y vamos a checar por lo mientras, en lo que se va descongelando un poco, ahí los serpentines, pues voy a checar los ventiladores a ver cómo están. Bueno, pues aquí lo que yo estoy viendo por el exceso de hielo que se está haciendo es que a lo mejor la resistencia ya no está funcionando o no le está mandando corriente a la resistencia. Por eso mismo no descongela y se va haciendo cada vez más. Entonces eso hace que el ventilador de este lado, como aquí se ve más hielo, a lo mejor le estaba entrando el ventilador y por eso hacía ese ruido feo. Entonces pues vamos a tener que checar a ver si sirve con unos cables de caimanes para ver si hay continuidad, la resistencia. Y bueno, voy a checarle con un cable de caimán la resistencia, a ver si prende, a ver si pues se debe de poner al rojo vivo. Y si no se pone así, es que la resistencia ya no sirve, ya no está funcionando. Bueno, voy a utilizar estos dos alambritos, porque no alcanzan los cables de caimanes, no alcanzan a entrar aquí, y por eso mismo lo voy a hacer así. Bueno, ahora sí ya estén metidos bien, ahora sí le voy a colocar los cables, los caimanes, perdón, son estos, son uno cada uno. Aquí hay que checar que no se vayan a pegar entre uno porque va a ser corto. Entonces ahí sí los voy a agarrar y ya lo voy a conectar. Ven, aquí lo mojé poquito. Vamos a ver si está calentando. Aquí sí se oye que está calentando. Entonces la resistencia no es. Vamos a checar si es el bimetálico de la resistencia, que es este, o el sensor. Entonces también lo vamos a checar, los dos. Bueno, ahora voy a checar el metálico a ver si tiene continuidad, que son este y este. Y pues ahí marca continuidad. Entonces el metálico sí está bien. Entonces aquí lo que vamos a hacer es colocarle todos
todos los cables, conectarlo bien, poner la tapa y esperar para ver si la tarjeta si le está mandando corriente y ya. Entonces voy a empezar a colocarlo y el bimetálico lo voy a poner por acá adentro. Y voy a seguir conectando los demás cablecitos. Bueno, ahora voy a poner la tapa y las conexiones. Bueno, ya está conectado de este lado. Ahora voy a conectarlos de acá. Bueno, ya le conecté todo, ahora voy a ponerle la tapa bien. Bueno, ahora para ver si los ventiladores sí funcionan y para prenderlo voy a ponerle un tornillo aquí en la palanquita de prendido y apagado, o sea, para simular que está cerrado. Entonces ya lo voy a conectar. Bueno, pues ahí ya está prendido, simulando que está cerrado, ¿verdad? Entonces vamos a checar si en un ratito llega a hacer el ruido otra vez o qué pasa. Bueno, ahora aquí voy a hacer el modo de prueba. Primero lo voy a conectar. Y ahora para hacer el modo de prueba, aquí hay un botoncito, que es el único que hay de hecho. Entonces si le apretamos una vez, va a funcionar el compresor y los ventiladores. Ahora, si lo dejamos un ratito así, que fluya poquito, y le volvemos a apretar otra segunda vez, lo que va a hacer, en algunos modelos funciona nada más un ventilador y en otros los dos. Y dejamos un ratito que fluya también. Y ya la tercera apretada, lo que va a hacer aquí es el descongelamiento, o sea que se va a descongelar. Así que hay que esperarse otro ratito. Y ya por último la cuarta es el modo que se actualiza todo ya. Todo. Entonces es lo que voy a hacer. Voy a apretarle una vez. Y ahorita vamos a checar allá que se va a prender el compresor y los dos ventiladores. Bueno, ahora le voy a prender el segundo. Este va a ser que van a prender los ventiladores.
Bueno, ahora le voy a oprimir una tercera vez. Eso va a hacer que se descongele, pero pues en este caso ya se descongeló, entonces no va a hacer nada. Entonces voy a esperar un momentito y le voy a apretar otra segunda vez. Bueno, ahí ya fue la cuarta vez y ya se va a restaurar todo. En el momento de oprimirle el botón de modo de restauración, lo que hizo, pues ya las 4 veces, pues se hizo bien su trabajo, o sea, todo funciona bien. Y aquí lo que vi es que el bimetálico estaba afuera, o sea que no estaba adentro donde está el hielo, por eso no veía no sentía si había mucho hielo o no. Pero pues ya se hicieron las 4 pruebas y ya todo está bien, ya se restauró a modo fábrica otra vez y ya se le pone la tapa otra vez y ya quedó. Bueno, ahora para meter esta charola, lo que hay que hacer es sujetar primero el carril, que es para que no se vaya para adentro, ir metiéndola y ya esta palanquita se va a hacer para abajo. Y pues así ya no se sale, ya está bien sujeta. Ahora sigue pues la siguiente etapa, que es la que va aquí. Bueno, aquí pues hay que sacarle los carriles todos hasta afuera. Y pues aquí tienen los ganchitos, que son 4, son 2 de cada lado, son los que van a ir ahí. Aquí también tiene esos ganchitos. Entonces vaya así. Ahí ya entraron. Ay, y ahora sí ya entró. Y ahora sí va la tapa. Antes de la tapa va el tornillo, van los 2 tornillos que le quitamos aquí, que es uno aquí y otro acá. Bueno, pues ahora sí sigue ponerle ya solamente la tapa. Y bueno, pues ya hay que ponerle sus tornillos, que van aquí, igual del otro lado. Bueno, ahora sigue esta tapa, de donde va pues los hielos. Y ya nada más sigue la de arriba. Bueno, ahora sigue la otra charola, ya le metí la primera, ahora sigue. Ya, pues ya está todo en orden. Ahora sí lo voy a conectar.
Vamos a esperar a que se prenda bien, a que se apaguen todo esto, las lucecitas. Ahí ya se empieza a escuchar que ya está prendido. Entonces voy a esperar un momento para ver si sigue oyendo el ruido o ya no. Bueno, pues aquí lo que le hice solamente fue acomodarle el bimetálico, porque lo traía de fuera, y el bimetálico debe de estar adentro en los serpentines para que sienta el frío y se ponga en caliente, en modo caliente, y ya no suceda esto. Entonces pues ya, aquí ya no se escuchó el ruido, ya más o menos pasaron unos 20 minutos y ya no se escuchó nada, ya todo normal, ya solamente lo acomodamos y ya quedó listo. Y pues espero les haya gustado mucho y los veo en un próximo video.